Dua, tiga. Ya, erlomba kerina. Oh, ya. Ulu Lau senina. Sinuraya mergana menang, ya. Baru Ephraim Ginting. Baru Wahid. Admin tinggal, admin tinggal kejauhan. Terbendir ku lau. Alasan. Jadi, juara satu, Bang. Kam. Juara satu, kam. Eh, maka Ephraim. Baru Wahid. Baru admin. Jagona. Oh. Menang Langkat nari. Oh. Menang Langkat nari, menggo. Ya, betul, diakui. Kalah dari singa, ya. Enggo siakun kita, kalah anak singa. Mela gol ya. Anak singa lah erlangi. Adi singa lah dulu ban si erlangi. Eh, lah. Anak-anak kai. Ya, piting. Ada syarat lanjut. Wah, kesah yang usah dua. Kita beda. Aku di balik nanti ku bener ku lau. Saking pedasna ateku. Keluar ku ruang tangti. Masuk ya lawe. Gua penggejapen do. Lam bergeh. Lang. Aku pernah bergeh. Berani bergeh, eh? Anak. Sekali bergeh pakai kasih bahan. Lah, gak bergeh kita bahas, Bang. Menang, menang anak Sabara. Menang, menang anak Sabara. Itu memang. Langkat nari. Langkat nari, betul. Itu aku polisi tuh. Aduh. Kok ada polisi sabung manuk?